jest mieszkań wiele. Żegnamy się, drodzy bracia i siostry, z osobą niezwykłą, świętej pamięci Emilio Chmielowo. Osobą oddanej tworzeniu dobra na tym świecie, a przede wszystkim osobą, która siała ziarna dobra w sercu młodzieży i dzieci. Jej troska o formację młodego człowieka, staranie o to, aby nie usunięto z jego życia piękna, jego mowy, jego szacunku do rodziców, troska o znajomość obyczajów rodzinnych, umiejętność zabawy, sztuka tańca, wzniosłych wierszów, pieśni. Troska, aby człowiek nie zapomniał, że jest wielką rodziną, którego ojcowie poznali prawdziwego Boga i ukazali nam, jak żyć wedle zasad wiary katolickiej na co dzień. Ta troska pochłaniała ją całkowicie. Nie pamiętam, żeby kiedykolwiek opowiadała ona o sobie. Myślała więcej o innych niż o sobie. Dzisiaj żegnamy świętej pamięci Emilię. Dzisiaj w święto Katarzyny Sienejskiej. To nie przypadek, to opatrzność Boża, która wciąż ujawnia swój bezgraniczny promień miłości nad każdą ludzką istotą. Ty, wiekuista Trójco, jesteś Stwórcą, a ja stworzeniem, powtarzała święta Katarzyna Sienejska, w odrodzeniu którego dokonałeś we mnie przez krew Syna Twego jedynego, ujrzałam, że rozmiłowali się w piękności swego stworzenia. Dzisiaj przy ostatnim pożegnaniu, przy jej trumnie celebrans mówi: Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i Ducha Świętego na życie wieczne. Niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął na chrzcie świętym. Niech miłosierny Bóg dopełni w niej to, co rozpoczął w chrzcie świętym. Chcemy pożegnać świętej pamięci Emilię słowami 17 wiecznego poety, katolickiego poety. Linie życia rozmaite być mogą, jak granice gór, jak rozstaje dróg. To, czym tu jesteśmy, tam może uzupełnić Bóg. Modlimy się, aby Bóg przyjął ją do wiecznej światłości. A jeśli jaki grzech stanął na jej drodze, prosimy, aby za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny Bóg darował jej winy i przyjął do niebieskiej Ojczyzny. Królowo Nieba, wesel się, alleluja, bo ten, któregoś zrodziła, alleluja, z martwych powstał, jak powiedział, alleluja, błagaj za nami Boga, alleluja, niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.